ГӀалгӀай кхалсага чӀоагӀал хьинар, къам дукха дезаш хилар, цун гӀулакха ше деррига вахар дӀадалар, из шедар гӀалгӀай кхалсага оамалца белгалда. Вайна духьал йоазонашка дайна къамаьлашка хеза доацаш, вай зувш, хӀара ден вайна бӀаргагуш бовзаш ба уж. Вай дегашта тоам хул царца къамаьл дича, цар дукха да вайна дувца, хьеха, цар вахара говзал лакхъе. Тахан сона лов шоана йовзийта гӀалгӀай эздий кхалсаг Дулх-Юрта яхаш йола Доврбикнаькъан Аьсет. Тха да, даь-да Дулх-Юртара ба. Далла камаьршал укхох. ТӀаккха ши воша, ши йиша деннад. Сол доккха дош дӀабаьннаб. Масса дезалхо вар? Пхиъ вар тхо. Пхи дезалхо вар. Кхо йиша, ши воша. Из ши воша дӀаваьннав, йоккха ши йиша дӀаяьннай. Со я хӀанз цу дезал ба, цар дезал ба. Иштта са пхи шу даьнна ялхлагӀча шера со ахча даьннача хана Сибрех йигай. Да тхоцара къаьста вар, Ачалкхе ваха ший, беш болча балха ший отчёт ийца ваха. Вай Ӏодоха деча хьалхарча дийнахьа ваха вар цига. Ма гӀо яхар, цу коа латтача тахан эскараш ма латтарий вай коа, эскараш аьлча, салтий латтар, итт бар мотт сона уж, шоай командир волаш. ЧӀоагӀа цар командир духьал ваьнна вар цунна, ма гӀо яхача хана цунга цар хьадувцарах хов сона. Цу пхи шу, ах шу даьннача дага ма исто, ма исто хӀама. ТӀаккха цу оамал иштта яр тха даь, ше дӀадоладе хӀама чакхдаккха дезаш вар из. Вахав-кх из цига, цо духьал ваьнна цунна, со ваханза варгвац, тахан ваха отчёт яр са, тахан дӀаяла еза. Из вахар, тхо цу Ӏуйранна арадаьхад. Уж цигара бараш баьхаб, укхазара бараш баьхаб вайнах. Сона цунах дика дагадоагӀар да, тхоай нана, тхоца яцар тха нана. Тха нана хьалхарча дийнахьа хьал цхьа кӀира, ши кӀира хьалха, да, ши кӀира хьалхагӀа тха йоккхагӀа йиша маьре яхаяр, Мочкъий-Юртарча Хамхошка. А цун даь барзкъаш дар хьал буро тӀара хьаэцанза, дӀадалан, дӀадахьанза. Уж барзкъаш хьаэца яха из бийсанга а яха, тӀаккха бийса яьккхай Ӏийса цига. Ӏуйранна цец ара а яьнна, ӀойоагӀаш йола из, посташ латташ хиннай массанахьа наькъашка. Посташ Ӏояйташ хиннаяцар, гӀаш ӀойоагӀаш йола. Ер елхаш Ӏоухаш, царга дехар а деш ӀойоагӀаш хиннай ше, Ӏояйта йиххера, бокъонца хьажа, маӀа нах хьалгулбеш латтача хана, цига хьалгулбора ба маӀа нах беррига, 65 шу даьнна, хьалкхувл маӀа нах. ТӀаккха тха коа лаьтта салтий а бар, тхоца цу коа хьийстараш, хьатӀабаьхка салтий бар. Уж салтий сона дагабоагӀа. ТӀаккха тха воша, воккха воша подросток вар. ЗӀамагӀа вар, зӀамагӀа вар кхы а. ЗӀамагӀа вар цӀагӀа вар, воккхагӀа вар вига дӀа, вига вар дӀа. А царех цхьа йиша маьре яхар, маьре яхача Хамхой болча яр, а вож йоккхагӀа яр, цӀаена тхоца яр. Из йиша тхо бераш цун гонахьа хьувзаш да. Иштта тхо делхаш хьувзача хана, тӀехьашкахьа кораш долаш да тха цӀенош. Цу корагӀа цу йишийна, йоккха йолча йишийна бӀаргаяйнай тха нана соцаяь латташ. Шакринаькъан яхаш бар тха лоалахой. Яхха карт яр цар, кхерагӀа яь. Цу кхерагӀа яь йоккха яхха Ӏойодача картаца еррига из карт лаьца, хьачуухаш цу хана шоашта хьажкӀа хӀама езаш кхычар, кхыча къаман нах ма барий. Уж нахий, царна юкъе латташ хиннай тха нана соцаяь. Ер едда ара а яьнна, йийлха-йийлха чӀоагӀа, ер тха нана ма йий аьнна, кулг хьалаьца хьаозаяьй. Укх чу яхаш, дӀачухийта со аьлча, хьачуйийцаш хиннай аз тха нана. Из тха йиша дӀатӀаяха йийлха, цо хьаяьккха хьачуяьлар. Из нана тхо бераши Ӏодигар тхо. Воша хьатехар тхо, дӀавига хинна воккхагӀа воша тхо хьатехар. Да вацар тхоца. ТӀаккха Сибрех Ӏодахар. АллахӀа ма хой из никъ мишта бар. ДагадоагӀа сона из никъ. Цу лайла Ӏокхийса дакъий дагадоагӀа, ай? ДагадоагӀа, со мишта нийсъеннаяр хой хьона цига. Цхьа мегаргдолаш долаш кораш ма дохкий цу скотовоза вагонех, дахчан вагонех. Цу кора тӀа нийсденна дар тхо кхо бер. Тха даь-веший бераши сои. Цу кора арахьежар тхо, поезд юхасецача. Тхо дӀаарахьежача, цу лайх дакъий цу чу Ӏочудехкар, байна нах дӀаарабоахаш, дукха нах бовра поезда чу. удобстваш мичай цу чу, хӀама мичай цу чу. Маьре иха носкалаш кегий. Кегий хьалкхийна кхалнах, кегий маӀа нах, кегий нах. Боккхий нах, къабенна боккхий нах. Цамогаш бола нах берригаш а цу цхьан вагона чу болаш. Эздели гӀулакхи вайна яха шоай вайна ха ма хой мишта да. Шоай эзделаца цхьацца дола хӀамаш вӀаштӀехьа доацаш. ДӀадувца карагӀ ца доалаш хӀамаш да уж. Уж хӀамаш бахьан долаш дукхагӀа байра нах. Са къуллаш, дегӀа къуллаш. Иштта уж нах дӀабехкаш, дӀабӀарахьежаш цига, тхона хӀама чӀоагӀа бераш долаш, тхона дӀа хьанехк-минехк дӀаволлаш латт яхаш, цар хӀу хьадувцаш уж. Шоай хӀамашца дӀабехкар нах. Лейла. Лоа дар лакха. Дийнахьа чӀоагӀа лоа дар цу наькъа тӀадилла лакха лоа. ХӀаьта цу чу поезд йолаелла ха хулаш, автоматаш тӀа а оттий, хьачулохкар. Даже дӀатӀахьокхаш, хьатӀахьокхаш бохка хӀама дӀа ца хьокхаш лоа кхы меттел. ЗӀамига тӀехьависачун дӀатӀатохар из. Ну, тхона бӀаргагуча, тхо вагонаш теха хӀама хиланзар, тхо чудегӀача вагонаш. Кхыча вагонашка хиннад йоахар уж хӀамаш. Ӏодахачул тӀехьагӀа дувцаш дар из. Цига вайнах Ӏобахачул тӀехьагӀа цига даьлар са, 6 шу. 44-м вай Ӏодахийтар, а со 38-го года я. Дорбекнаькъан Кхоартой Асет яй 1928-ча шера Долакх-Юрта. Пхи шу мара даьнна дацар йиӀига, цар дезал дерригача халкъа цу мехках боахача хана. 1946-ча шера Акмолинскера школе юххьанцарча классе деша яхар из. БархӀ шу даьннача хана шоашта гаьна йоацаш йолча кирпични заводе балха яхар Асет. Пхи шу сов хана цига болх бир цо. 1973-ча шера Дорбекнаькъан дезал баха дӀаболх Алмате. Цига ший даьца «Лоаман гигант» яхача колхозе балха йода Асет. Шоаш цӀабахкалца цу чу бешамаш лелача бригадаца къахьегаш хул из. 1957-ча шера Даймехка цӀа а баьхке, Долакх-Юрта баха ховш уж юха. Шоай юртарча библиотеке заведующи хул цох. Масех шера цига болх бича, юртарча исполкома секретарел хорж из. 1964-ча шера цу даькъ тӀа председатель хул Асет. Цул тӀехьагӀа Шолжа-ГӀалий тӀа яха дӀайода из. 1963-ча шера цо болх бу вахара-коммунальни боахама министерстве йоккхагӀа йола товаровед йолаш. Цигара Асета дӀахьожаю автотранспортни боахама диспетчерал. 1988-ча шера кхаччалца цу даькъ тӀа эксплуатаци отдела кулгалхо йолаш къахьег цо. Цу шера пенсе йода Асет. 1994-ча шера Шолжа-ГӀалий тӀара яхача моттигагӀа ехар из. Иштта юха а Долакх-Юрта яха хьайоагӀа. Карарча хана Дорбекнаькъан Асет яхаш я ший дезалца Долакх-Юрта. Тха нанас оалар цу дийнахьа, салташа, дӀа устагӀа хьалаьце, урс хьакхе устагӀа, цу сахьте цӀока Ӏояьккхе, хьатӀакхессар тхона устагӀа, дагадоагӀа сона. Ворда тхо Ӏотхайша дагӀача. Тха нанас юха царга дӀабелар из устагӀа тӀаккха. Тхона безац, тхо укх сахьте чудоагӀаргда, тхо Ӏаьдала хӀама даь нах дац, тхо сага новкъа хинна нах дац, тха да, тхо яхаш. Иштта тха нанас хьатӀаэцац, цхьа хӀама хьаэца ца гацар чура цӀагӀара. ХӀаьта а цу кагийча наха дукха царна гӀулакх лоаттадаьдар тха дас-нанас цу коа бегӀача наха, салташта. ДӀа цӀагӀара машен хьалъийца ГӀандачура. Из машен кӀодий доаккх, жалор кӀод. Оаркхий бота хьекхабеш да. Цхьа пунт хала хьоари дихьар-кх тха нанас Ӏа. Кхы хӀама яхьа яцар цо цига Ӏоузар. Тхо Ӏохаьчар бийсанна иштта баьде йолча хана ара сатосса хайнар-кх из. Духьал ехка соал лозаш яр, шерча хӀамаш йохкар дӀаежа. ТӀаккха машен хӀама яцар. Из яр соал лозаш. Цу соал лозаш ча дий, да, солома оал-кх цунах. Из ча ӀотӀадехка хьаденай соал лозаш. Цу юкъе Ӏочуховшадора тхо. Укхазара Ӏодаха нах дерзан ма дий, тхо-м почти дерзан дар-кх цига Ӏобаха нах. Укхаза яйхача Ӏема шоай. Цигара Сибреи, Казахстан шийла моттиг ма йий. Цу юкъе Ӏочудехкаш дӀакхувлар тхо. Тхоаш дӀачуденнача квартирашка дӀачудолхар тхо. Цхьаболчар дӀаайбеш хиннабац, тхона жу духьале ензар тхо дӀачудигача. Из хетаргахьа, е украинка яр, хац сона, из хахули мотт бувцар цо, йоккха саг яр цу чу. Цун цӀагӀа дигар тхо дӀачу. Цо дӀачуийца, цу чу тхо долаш. Тха нана цига садике балха яхар шийна Нянькал бар, дика бар, хубмача бар дийша яцар, тха нана КъорӀа дийша яр. ГӀазкхий деша дийша яцар. Ийс бутт баьлча коравир тхо тхоай да Павлодарера. Хьакхийтар тха да. Тха да чӀоагӀа кулг говза лелаш саг вар. А? Да, кораваь ха дагайоагӀа? Дер йоах. Е дунен тхо хьадоссана гӀан ма даха дарий, тхо кораваьв аьнна хабар хьадеча комендатуре. Да, балха вахар, кузни, плотницкий, массадола балхаш ховш вар из. Со деша яхар, первый класс. Со тхо чудигача, цига да яханзар со деша. Цига дӀадигар тхо тха вошас, цига колхоз дар. Цига Акмолинск яхаш город яр, хӀанз Акмола ма оалий цунах. Цигача. Цу воша цига дӀадига, цига деша яхар со. Первый класс деша яхар, дийшар аз, воша цига дийшар вар, зӀамагӀа вар. А воккха вар уже школаца гӀулакх доацаш, вож лакхара деша долаш вар. ТӀаккха е да цигача болх беш вар, цу Акмолинске кирпичный завод яр, тхона юкъе цхьа кирпичный завода топор баьха ур дар. Тхо дахача юхе, царна, цу балха юкъе, из цхьа ур мара хӀама дацар, кӀоаг ба-кх из боккха баьккха, котлован мо. ТӀаккха цун юхе гӀолла даха, цу чухула Ӏоденна даха, дӀадаха мара дезаш дацар балха. 7 шу даьнна, 8-гӀа шу долаш яр со. Тха воша цамогаш хилар, тхона цӀеношта хьуя вахача воккхагӀа воша. Цамогаш хилар шелга. ЗӀамагӀа воша балха вар, Казахсельмаш яхача завод яр цига. Цигача. Вода-вода шоай цхьацца наха дӀатоссавенна болх беш бар уж. ТӀаккха тха нана яр цӀагӀа хиннар. Со дешара чуеча, сона гора цу чу хало йолга. Е воша больнице Ӏовижавир чӀоагӀа хало волаш. ЧӀоагӀа хало волаш тха воккхагӀа воша. Цунца хиннараш дӀабаьнна бар, из висар Даьла къахетамца. Дукха тха нанас тӀехьа баьхача гонна Дала вита хургвар из цунна. ЧӀоагӀа дика хьега из шоана, укх сага чӀоагӀа дарба де деза шоана, аьлча, дийнахьа-бус Ӏо ца ховш, цунна дарба дайташ лелар тха нана, да. Вож воша цига балха волчара лаьцар лета-лета. Шоашца балха волча зӀамига саго: «Ты предатель, изменник ва хьо», аьннад цо цунга, шоаш къовсам ма баьлла. Вож немце ва, иштта Ӏовайта ва из. Ер вар тха воша. Цига вӀашагӀлаттача метте цун, укхаза цун совнагӀа йийттача хӀамах ер чувелар пхи шу я. ЗӀамагӀа воша ва из тха. Цу больнице баха, лаьцачоа тӀехьа баха, массанахьа хало яр тха даьгеи наьнагеи. Со ма бой йиӀигаш бар цу кирпични цехе. Вита кирпишки, ялх двушки, ялх шишша йолаш, ялх шийтта хулий уж. ТӀехьа шишша йолаш кхоъ пара. Уж ийс пара ӀотӀаоттабе, цхьа чарх йолаш вордингаш яр. ТӀаккха со елха къахетт сона сай даьх, хала лелаш волча. Дехар де, кхы со тӀехьара дӀа ца яьнна, тха дас, из витац со цо, чувахе, аравале, хьаэцар аьнна. Сол йоккха яр цу чу яхкаяь йиӀигаш. Хьайна болх хьабеш ца хуле, хьай дӀайоаккхаргья аз, цкъа дӀаяккхе сона из тӀехьара, аьннадар тха дас, дӀа хьаийцац аьнна. Из немце вар цигара бригадир. ДӀаийцар со цига балха. Из бида кирпишки, из аз хьога яхаш йола ийс пара. Уж Ӏочуоттабе, цхьа чарх йолаш, цунца тха дас хьаечар уж вордингаш. Цу вордингашца даьха сарайш дар. Иштта шера Ӏайилла цхьа ардакх уллаш. Цу ардакха тӀа гӀолла даха дезар тха уж вордингаш ийца, цхьа чарх йола вордингашца. ТӀаккха тӀера Ӏояьлча, ер миссел бар дом, дехьа-сехьа лаьтта. Хьалха тхо дахалехь денз цхьа цига хинна завод яр из. Болх беш хинна. ТӀаккха из, цигачара из бида кирпишка Ӏокхухьаш цу кхийшка. Ӏо эгӀа хьад ӀойоагӀаш нах бар вайнах. Кегий кхалнах, вайнаьха кхалнах. Цар дӀаийеш, цигара юха удаш, юха ухаш, из кирпишка важ, диъ шера, ах шера цу чу болх бир аз. ЧӀоагӀа, хӀанз цу чу йоккха хиннай тӀаккха? Даьла хилар, Даьла бакъ да, мишта ба ала болх, деша ухаш. Ӏуйранна 7 сахьат даьлча, бархӀлагӀча ах даьлча Ӏоховшаш тхо деша, лампаш саги. Ишколе тхо долча метте учитель цхьа учебник дар. Кхы сагага кинашка дацар. Каьхат мара яздеш дар. Е дикагӀа долчунга тетрадаш дар. Цунга тетрадь децига, листок лора, цунна дӀаяьккхе учитело шийгара. Иштта дешаш бар. Цхьа книжка мара дацар, 41 бер дар цу чу. Тахан санна дагадоагӀа сона из количество цу чу хинна де берий. Укхаза цӀаеначул тӀехьагӀа дӀа вай сельскохозяйственный техникуме, цу чу яхар со зоотехни деша. Сай образовани са яр тхо. Шун да иштта духьал вацар варий дӀахо дешийта иштта? Ай, мичара. Дешийта безам болаш вар, цо оалар, хьаькъал да оалар дешара сага. Дийша саг Ӏовдал хургвац, оалар цо. Ший моттиг лохаш хургва, ший болх беш хургва, Ӏаьдало фу йоах ховш хургва, Ӏаьдала духьал хила йиш яц, оалар. Хьалха санна тахан а бахаш ба уж, эздий кхалнах, кхуврч лорабеш, цӀен кхоачаралле лораеш, гаргалонаш дийнъеш, цӀагӀа балха къона болаш, боккха болаш, шоай ларах ца бохаш, беркате никъ бахьаш хьабоагӀаш. Со цу доаханца чӀоагӀа чам болаш яр со. Доаханца е нокхарий дий, царца чӀоагӀа безам бар са. ТӀаккха а цӀагӀа леладора? Леладора дер. Шиъ-кхоъ бежан хулар, балха йолча хана тӀехьа леладора аз доахан масса йола хӀама. Москал, котам, гӀаж, боабашка, ше йола хӀама лелайора. Алмата дӀадахачул тӀехьагӀа юха цӀаькха кирпични заводе юха яхар со балха. Кирпични заводе балха яхар со, балха йолаш, тха даьна лаьтта лургдац, колхозе дӀачуэцаргвац аьнна, духьал баьр уж. А да колхозе дӀа ца ийцача, даха моттиг яцар тха. Колхоз ала йиш йолаш яцар, цхьа город мо хоза яр из, «Горный гигант» яхаш моттиг дац, карточка яр дигиц. ТӀаккха цига цу кирпични трёхсменный болх бар, пхеа сменах. Ӏуйрийна 8 даьлча дӀаводар, хьа 4 даьлча чувоагӀар. 4 даьлча дӀавахача, 12 даьлча чувоагӀар, 12 даьлча до 8 утра. Иштта пхеа сменах болх беш яр со цу чу. Дика гаьна яр кирпични завод тхо дахача. ТӀаккха тхоай да дӀа ца эцалга хайча колхоза тӀа. Шаккхе воша уже дикагӀа хинна, лазара хиннар, дикагӀа хинна, болаш бар тха вежарий. Ши воша шоай-шоай балхаш тӀа вар Алмата. Цар хьабовла, де вӀаштӀехьа доацаш, цхьа висар тха да. ДӀаэц. Колхоза тӀа хьачуэцаргва хьо, аьннад цо, яр геттара со чӀоагӀа дехар де эттача. Лаьтта лургдац аз хьона, трудоспособный вац хьо, аьнна. Воккха вар тха да. Из аьлча тӀаккха, да-да, аьлар аз, цу балхара хьаяьнна со дӀачувоагӀаргья хьоца, аьнна. ТӀаккха, ай, даьна еза хьо, массахана сона тӀехьленна ягий хьо, сона тӀехьленна ягий хьо, аьлар тха дас. Хьай болх хьабе, хӀама дергдац, цаӀ дергда вай. Даь бац, аьлар аз, аз кхоана дӀаяхача заявлени дӀачулургья, укхаза дӀачулургья вай заявлени сона. Цигара балхара хьаяьнна, тӀаккха цу колхоза дӀачуяхар цо. Цул тӀехьагӀа тхона лаьтта далар. Фу ха яьннаяр хьо цу хана? Тхо цига дӀадолхача хана 13 шу даьннаяр со. 13 шу долаш, даланца кхоачаш. Тхо дӀадахачул тӀехьагӀа цхьа шу даьнна ха я-кх, 14 шу даьнна хургьяр со. Да, хӀинра долаш ма хиннай. Ай, валлахӀи, берал фуд хайнадац хьона сона, хадий. Вайна указ даьнначул тӀехьагӀа тха дас кхы минот яккха даганзар, цӀа дӀадохкал мара ший. Тха дас укхазара Ӏоводача хана, я чӀоагӀо я со, оалар цо, дош аьнна ва со, укх мехка ваьлча юха хьалдиза дезаш, аьле. Деза а дезар цо из хьал. Вай цӀадаьхкачул тӀехьагӀа до 78-го года ваьхар тха да. Нана а яьхар, 85-й год кхаччалца. Боккха къаман бале, шоай хьаькъал чу а болаш, наха накъабоалаш, нахаца баха а бахаш. Юртаца, нахаца тарлуш, чӀоагӀа нах дукха безаш нах бар тха дай. Да а, нана а. Эггара воккха тха да вар цу курада, цу юрта, цу тайпан. Цу дунен чӀоагӀа тха цу даьца чӀоагӀа хьо мурзал йолаш, чӀоагӀа хье вӀашагӀхерчаш бар даь-веший къонгаш а, ше бар тха коарбараш. Барт болаш ков дар тха дар. ЧӀоагӀа хоза бохкар. Укхаза хьал цӀадаьхкича, со болх яхар библиотеке Удул-Юрта. Библиотеке болх беш со йолаш, сельсовете секретарал дӀачуйигир со тӀаккха. Цигара йолаш жахьи со школе дӀачуяхийтар. Секретарь делопроизводителя. Цу чу йолаш цхьа ши бутт баьккхар мотт сона, аз кхы ха яьккханзар. ТӀаккха председатель райисполкома кхайка аьнна саг вийра сога. Укхаза сельсовете ва аьнна из. Мальсагов Мурад яхаш вар, Иналукович, да, заведующий райфинотделом. Цунна Ӏалашдарца до каьхаташ. Председатель райисполкома вар Арапиев Хьажбикир. Из кхайкаьнна саг вера сога. Со дӀаяхар сайра яр из. Со хьона рекомендовать де воалл, аьлар, пост председателя. Аз мишта бе беза, аьлар аз, тӀаккха иштта ехар со, цо из аьлча. Аз мишта бе беза, аьлар аз, председатель болх хала болх ма бий. ВӀалла бац, аьлар сога тӀаккха. Мы поможем. Хьа актив хургья, аьлар, хьа балха хургья, аьлар, хьона болх бе ховргда, аьлар, нахаца. ВӀалла кхера ца веш болх бе, аьлар. Са цӀен-да лаьца воаллар. Йиъ шу суд я. Хьажбикир, аьлар аз. Са цӀен-да лаьца воалл, аьлар аз. Со цу должность тӀа положени йолаш саг яц со, аьлар аз, набахта воаллаш, цӀен-да волаш. ВӀалла хӀама дац, аьлар. Всё, хьа автобиографи тхона йовз, аьлар. Из лаьца воалларгья хов тхона, аьлар. Фу де воалл хов тхона, аьлар. Шедар ховш да тхо, аьлар. Из хов а ховш бийна со укхаза хьа. Со цӀен-даьга ца хоатташ, сай даьгеи сай вежарашкеи ца хоатташ, цхьа хӀама дергдац аз, аьлар аз. Цхьаккха никъ бе болаш яц со царца дагаяьнна мара. Са хатта деза, аьлар аз, сай нахага, хьона жоп дала йиш яц хьона са. Чуяхача сай даьца къамаьл дир аз, наьнаца къамаьл дир аз, аз къамаьл дича са дас-нанас аьлар: хьай вешийца делахь къамаьл, аьнна. ЗӀамагӀчунца, воккхагӀчунца, хьай вежарашца делахь къамаьл, аьнна. Ӏийда. Вешийна шоллагӀча дийнахьа, почти хӀара дийнахьа яхар мо, ах йиш ховш со Назране балха гӀулакха. ДӀачуяхар со тхоай воша-воша, дӀачуяхар. Цхьацца къамаьл дувцача тхоай дагӀаш юкъе, аьлар аз, иштта венавар, аьлар аз, Хьажбикир. Иштта аьлар сога цо. Хьона фу хет цунах? Аз иштта дӀааьннад, аьлар аз, шедар. Цо сога иштта хьааьлар. Масса шедар дӀааьлар аз тхоай вешийга. Ах, Ӏа фу аьлар, аьлар? Иштта аьннад аз, аьлар аз. Ну, соца дийца ма яьннай хьо, аьлар, са согласи йолаш я-кх хьо цунна. Хьай цӀен-даьга Ӏа аьннад, цунга дӀааьннача тайпара, цигара хьай къамаьл хоададда Ӏа. Бокъо хьаелар цо, цӀаелар цо. Цу сахьте, цу часа решени хьаеш, шедар хьахоададда аьнна нийсдаь. Хьачубийха, шоаш тоам болаш бола депутаташ хьачугулбайта юртдаьга. Царга кхача тасса со, дӀа юкъе а яхьа спискашта. Хьадир-кх цар из хӀама. Со балха дӀатӀаяхар, цу хана денз хьа, цу пхе шера, сов, пхе шера, сов болх, почти ялх шера гарга болх бир аз. Со Оьрсийчоа эггара воккхагӀа, йоккха семья я тха ер. ЗӀамига долча хана денз царна нанас ший йӀовхал, ший безам, ший долаш дола, дий хьона, эздел, гӀулакх вайнаьха хьаӀомадеш, мишта хила деза, мишта боккхийча нахаца мишта хила деза, зӀамигача наха, кегийча нахаца мишта хила деза, эхь-эздел мишта хила деза яхаш, хьалкхедаьд тхо кхерадеча хана. Со Казахстане ваьв, се цӀа даьхкачул тӀехьагӀа уже хьалкхийнав со юрта. Лоацца аьлча, нана юрта йолча хана уже дилаш четвёртый класс, йиълагӀча классе вагӀар со. Хала болх бар вайна хиннар. Дийнахьа сарралца посевной, уборочный йолаелча, вообще, цӀаккха сацаш йолаш хилацар. Сахиллалехь дӀаяхе, бийса яьлча, сахилла долча хӀаман цӀена ца кхеташ. Ӏаьдал цу хана посевной, уборочный чӀоагӀа лоархӀаш. Хьачуеначул тӀехьагӀа мамас аьннача тайпара, 2-3 сахьата мара салаӀа йиш йоацаш, юха опять яха езаш хулар. ДӀа новкъостал вӀаштӀехьадоалача, оаха дора новкъостал цӀагӀа. ХӀанз цу зӀамига хинна йиш яц, кхетадора оаш, кхетадорий цунна хала долга? Кхетадора. ТӀаккха папа лаьца волаш, тӀаккха цхьаккха йолаш, ховр, дера ховр, мишта хацар из? Кхетадора оаш, да? Сона, со воккха ва, сона ховр из, чуеначул тӀехьагӀа ший когаш хьаэца ца могаш, дов яьлча ховр сона когаш из. Мусатор аьлар цо, кӀаьнкашта новкъостал деш, иштта яхар со. ТӀаккха со воккха волаш хьалха. Ну, коа-карта новкъостал дора кхо, доаханга коа-карта тӀадежа дола хӀама дора оаха. Нагахь цӀагӀа култура. Юрта йолча хана, 69-й, да, 68-й год, да, хӀанз прошлого столетия, да. Шин юрта юкъе цхьа цу там ховр юрт. Кегий зӀамсаг вар из, вож кхалсаг, зӀамсаг бахьан долаш, тоам хинна, вӀаший латар яр из гӀулакх. Латар хургдолаш дар-кх. ТӀаккха Мамайна хайра из, хабар дахар Мамайга. А шаккхе тайпан нах, Мамай гаргара нах ба уж. Ну, цхьа гаьна, вайнаьха гаргало йоацаш ма жит, цхьабараш гаьна бар, а вожаш кӀезига геха бар. ТӀаккха укхаза безам бий шо, хӀама дар цхьаккха тайпара. ТӀаккха дагадоагӀа сона, хьужаре тха ягӀача, маьждиге тха дагӀача, еха яр из хьужаре хӀанз, тоаяьй цу хана, иштта еха гӀаттар из. Но маьждиге дамаш дар цига. Ӏаьдало хӀама йиламаш дар цу хана. ТӀаккха цу маьждига чу ваьннавар из зӀамсаг, вожаш тӀехьа болаш, из кхалнах бола дай тӀехьа болаш, цар уж лаца гӀерташ, цунна тӀехьа яппараш яр, иштта вешта Мамай хьатӀакхаьчар цига. ХьатӀакхаьчачул тӀехьагӀа, хьанехк аьнна хьалкхайкар. Тахан мо дагадоагӀа сона из. ХӀа, аьлар, Ӏагалвала укхаза. Деррига вож тайпан бар латт хьона, шо даже бела, массадола хӀама довде кийчбаь латт бакъаш. Ӏагалваьлар. Ай, фу леладу вошийна вир, аьлар. Фу леладу, хьалкхеспа нах, Мамас. Кхо хьачубаьнна латтар. Бакъдунне ду сан Дала къахетам болба цунах, бусалба молча нах. Вож ба, из ва. Дилан долча кӀаьнк вар чӀоагӀа. Кхо хьачубаьнна латтар Мамай хьалхашка. Цхьа туба йола Мамай бе, ватман йохкаш йола. Цхьа каьхаташ тӀа туба хулий, из йоагӀар цун бе. Иштта хьал балма тӀа туба Ӏоттадаь, вале хьалха сона, Ӏалвала, аьлар, Ӏочувола, аьлар. Чувола, аьлар. Йист ца хулаш, Ӏоволавар, туги тӀехьашка дехка. Вож хьатӀавоалаш балар, шу йист, йист дӀа-хьа ма хьовлаш, аьлар, шу дӀа чугӀо. Шун дов даьнна дисте. Нах вӀаший бо, яцар, но лата бо, 100% положение яр. А, укхо ший кӀаьнчул цхьа дош юха алда цо. Цу хана вар хьона из, дӀакхаьчача лет по 35 денна саг. 30-35 денна саг вар цу хана. ЛерхӀам ба из. А, тӀаккха эздел да из. Эздел да. Цу хана, хӀанз тхо кегийча наха долча хана, боккха саг воагӀаш, Ӏовайча, наькъа тӀа воагӀаш, вагӀаш, гӀаьле вужаш вола зӀамсаг вий, кхийна воккха зӀамсаг вий, дӀа улица воагӀар, цун бӀарг ца вайташ, гӀаьле вужаш волга. Сона аз дӀаяхар, сайна бӀаргадайна хӀама да. Со мел уж харцахьа бале, мел уж латара тоха тӀехьа бале, да хӀира цичкар мо юрт. Но боккхий наьхи, кхалнаьхи эздели гӀулакхи царца дозадацар. Аьсет ше мел яхача метте къона йолча денз нах лоархӀаш, наха езаш хьаенай. Цун дагадоагӀаш дукха хала ханаш хиннай цар юртага, берригача вай мехкага. Атта хиннадац нахага шийх тешам байта. Наха ший аьттув болча тайпара гӀо деш хьаенай из массахана. Хьинар хилари, син чӀоагӀарал хилари, уж я цунцара цӀаккха ца къасташ хинна керттера оамал, белгалонаш. Дера Хади, са юртацеи, сай нахацеи барт йолаш бир. Са дас оалар сога: «Асет, юртара боккхий нах бий», — оалар цо. Царца хьай юртаца бале йолаш хила, барт йолаш хилалахь. Укх цӀагӀа чу а ена, со волча метте хьа яха езаш яле, аз хьехар деча тайпара, хьай юртаца барт хила еза хьо, хьай нахаца барт хила еза хьо. Юртаца, нахаца лоархӀаш де деза Ӏа хьа деш дола хӀама, аьле, оалар тха дас. Хьагулбе, 25 саг яр са актив. Цул тӀехьагӀа аз хьавӀашагӀтеха боккхий нах. ХӀара тайпах цхьацца шишша хьавӀашагӀтоха, иштта вӀашагӀтеха боккхийча наьха актив яр са. Списка утвердить латташ. Са да вар цу юкъе. Цу активаца цӀагӀа болаш боацар нийслора, но дукхагӀа йола количество йий царех цу 25 сагах берригаш беце а. Уж сона хьабеха корабоагӀар, хьабийха царца со дагаяьлча, сона уж раьза хулар. Царца дагаяьле, са юрта болх бора аз. ГӀайрбик-Юрт тха юртаца яр цу хана. Цига хьалухар, бригадашта ухар, бригадашца нахаца дагайовлар, хьагулбеш болхлой. Царна хьайийлла красный уголокаш яр бригадашка. Массадолаш да газет ше йолаш, журналистика хьадоагӀаш да журнал, болх красный уголок яр, боевой листокаш хьалъетташ. Шоай, эти, клубный болхлой, заведующий клубом, заведующий библиотекой, учителаши, с актив. Школагара царга ладувгӀаш, хьабийхе отчёт хьаехар, почтагара отчёт ехар, тикашкара отчёт ехар, цар беш белхашта мишта бу нахаца болх. Болх полностью охвачено бар юртара болх ха. Виъ дезалхо хилча, иззал из болх иштта хала хилча, мишта вӀаштӀехьадоалар хьа, из цхьаккхара иштта? Да, хаьдий, цхьайолча хана 2 сахьата, 3 сахьата мара бийсан наб ца еш болар. Са новкъостий дар уж, са бераши, са даи-нанеи. Цар чӀоагӀа поддержка йора сона, новкъостал дора сона цар. ТӀаккха сай коарбараш бий, сай тайпан нах бар. Юртара нах бар, балха яхачул тӀехьагӀа сона поддержка ца еш, са гӀулакх кӀалдахьа безам болаш цхьа саг вацар хьона. Сай дас хьахьехар сона мишта никъ бе беза. Цо хьахьехар, вошас оалар. Юртача гӀулакх де, хьай юртара гӀулакх де, оалар цар. Цкъа хьай дохам ма делахь юртача нахаца гӀулакх, аьле. Царца хьесталуш, цар из мишта леладу аз, сай дага йоаллаш, царца де дезача тайпара къамаьл делахь, оалар. Цар фуннагӀа хьайга хьаоале, эгӀаз ма гӀолахь. Царна эгӀаз яхе дӀа ма езалахь, оалар сога са дас. Уж юрта бахаш нах ба. Хьо цаӀ я, уж дукха ба. Ӏа хоза дӀааьлча, Ӏа шийца къамаьл дӀадича дӀакхетар массо а. Хьона Ӏа яхача метте хьатӀабахке, Ӏа яхар хьаде кийча бар са юртара нах сона. Со кхалсаг йоландаь, иштта поддержка еш хинна хургья цар сона. Дика ба са юртара нах, чӀоагӀа дика нах ба укх юрта бохкараш. Ӏаьдала болхлой дика бар, хӀанз а ба дика болхлой Ӏаьдала бараш. Аз массахана хьалийцад цар, оагӀув цар моттиге. Ховр Даьла ма вий, сона дагайоагӀарг хилча, хӀанз я с 55-го года, ну, тхо-м пацанаш дар тхо хана, цу хана. Сона дагайоагӀарг хилча, хӀанз укх юрта, юрта къонахчал дар хьаена саг ма вий. Декъо никъ. Ше вӀаштӀехьадоагӀача, наха новкъостал деш, наха хилча, юрта укхо новкъостал деш хилча. Хала ха яр из. Декъо никъ. Ше вӀаштӀехьа дар деш хьаенай, фу да дӀа дехьа. ВӀаштӀехьа ца доагӀар дайша мичай. Декъо фу а дац, укх са даьшах Дала маьрша лелайойла ер, Везан Даьла. Дала тхона эшам йойла ер. Из а да-кх аз. Ер бӀаргайча хоза хет, декъо хет-кх. Ер бӀаргабайча вообще хоза-м хет, даже даь-йижарий ба тха, ши-кхо даь-веший истий ба иштта. ХӀаьта ер хьамсарагӀа йий? Декъо я-кх, Даьллахьа я-кх. Иштта бӀаргадайча, тхо даьхка бӀаргадайначул тӀехьагӀа духьал ши дийнахьа хьамар-м дохк укхо тхо. Дала дукха доахача са веший гӀунгаш яле. Орджоникидзе вар из, Лысенков яхаш, гӀазкхий вар из, воккха саг. Училище яр красных командиров. Цар командир вар из. Укх юрта тӀом беш саг вар из, Деникинца тӀом беча хана. Укх юртара нах духьал этта, Деникина духьал этта, ма ханнахьа цига Ӏоена хиннай цар еррига из училище. ХӀанз из памятник дий доккха, латташ да. Цу памятника кӀал бохк цар курсанташ. Цо хьа цӀи яьккхар цар, иззал саг воал укх кӀал, велхар из Ӏовенача хана цу курсанташца. Цун курсанташ бар уж цига кӀал бийна, боабе баьхкараш. Уж бар, тӀаккха дӀа тӀехьашкахьа цхьаькха памятник оттадир оаха. Из дар рукопашный вӀашка ухаш. Туражий шалташ вӀашка хьекха-хьехаш, уж вӀашка чакхйоахаш. Цу хьа Деникин царца, ераш вайбараш лийта, укх юртара нах лийта дар из. Столкновение. Да, цигача метте, цу окопашка, укх кӀалара нах багӀаш, хьатӀаудаш, рукопашный удача хана уж. Царца иштта тӀом баь бар. Из вар хьона Тимурзиев ИсмаӀал вар. Из цаӀ дагавоагӀа сона, чӀоагӀа, чӀоагӀа тӀом баь саг вар из тха даьца. Тха да цига хиннавар. Цига гӀолла Ӏочуваха, тха даь-воша вийнавар царца, къамаьл деш Ӏочуваха цар. Тха даь-веший воӀ вийнавар цунца Ӏочуваха. Тха даь-даь-веший воӀ. Тха дас яр сога чӀоагӀа дукха адам денна юрт я хьона ер, Асет. Дукха цӀий мехка юрт я хьона ер. ХӀанз цхьаккха моттиге хьагуш болаш бац, нах ба хьабеш бац уж. Хьай вӀаштӀехьадоале хье дӀатӀехьа цига йолча хана. Цхьа хӀама де белгалбахаш нах я юрт. Даурбеков ЭрсагӀий, Даурбеков ерий. Тха даь-воший. Уж берригаш царна духьал лаьтта ба-кх, веций? Дера ба, цига вийра тха даь-воша. Тха да хьачуваьлча, топ цӀенъеш лаьттав из кӀаьнк. Подросток хиннав-кх из, 16 шу иштта даьнна, 17 шу долаш. ТӀаккха тха дас аьннад: «Дудар, фу деш воалл хьо?» Тха даьна тӀем тӀа, хьалха тӀем тӀа хиннача меттачара, кхаьннахьа тӀем тӀа хиннав тха да. Цигача контузи яр цун, цигара цӀавоагӀача хана енна топ хиннай из. «Фу деш воалл хьо?» — аьннад цо. «Дудар, фу деш воалл хьо?» — аьннад. Дудар яхаш хиннав тха даь-воша. «Хьанехк, — аьннад, — вешийга. Даьла духьа со юха ма ваккхалахь хӀанз, — аьннад. — ГӀанахьа гӀазот дийхкад, цу тӀем тӀа чу вахав хьона со сийсара, — аьнна. — Со ваха везаш ва хьона цига чу Ӏочу», — аьнна. Зилги йий, за йола ХӀирий-Юрт. Цу чура хьалъеттача хана, герз хьалдеттача хана цу чура. Цу Зилгера, дӀа Берса-Юртара. Цига хиннаб Деникин, цу Берса-Юрта ваьгӀав Ӏохайна. ТӀаккха укх Зилге хьа а воагӀаш, цига дӀачувонаш. Из тӀом болалуча хана тха даи, цунца цхьаькха цхьа новкъостий, хӀанз сона дагавоагӀац цунца хиннар малув. Цу Деникина хьалвайта из вий, парламентёр. Без сопротивления тхо тӀехдовлийта деза оаш юртара. Оаха хӀама дергдац шоана, гӀулакх дергда оаха шоана, новкъостал дергда. Тхо хьалтӀехдовлийта деза оаш, аьнна, хьалвена, хьалвайта волаш волча сага, эггара хьалха тха да нийсвеннавар тӀа, ламаза гӀетта волаш ва. Дара ваьлча, говр баьре хиннавар. Тха как раз цу Ивгул тӀа дахар тхо, тха даь ков дар цига. Тха цӀен тӀехьашка тха да ваьхача, цӀен тӀехьашка хиннад сама. Шуга иштта йоах Деникино, тхо хьалтӀехдовлийта йоах. Иззал бӀе ба шоана хьатӀабоагӀаш бар. Иззал дукха адам да, герз да шоана, военный техника я шоана. Шо духьал лоатталургдац шоана тхона. Тхо тӀехдовлийта деза оаш, оаш тӀех ца довлийте, боем даргда шоана тхо тӀех, аьннад цо. Из аьлча, хьагулбенна, нах хьагулбаь хиннаб цар цига дукха. Шоай ламаза гӀайтта, иштта болаш ба нах. Тхо хӀанз укх сахьте хьона духьал отта кийча да тхо, аьннад акхар. Тха юрта гӀолла чакхдовргдац шо, аьнна. Не пропустим, аьннад. Тха да юкъе волаш хиннаб уж. Из парламентёр, де хӀама дац, чӀоагӀа духьал баьннаб цунна. Ше яхача гӀулакх хургдоацилга хайча, из юхавийрзав. Из юхавийрзача, из мича вода хьажа везар, аьннад, юкъера боккхагӀчар. Со гӀоргва, аьннад тха дас. Цхьаькха цунца хьакхийттав, Ӏочубахаб из, цунна тӀехьа цунах тувла а луш, дӀачубахаб Зилге, из вагӀача метте. ТӀаккха акхар ладийгӀад цо деча къамаьла. Тха даьна гӀазкхий мотт ховра кӀезига дукха. Цунца хиннар гӀазкхий мотт кӀезига дукха ховш хиннав. ТӀаккха тӀом хьалбоагӀаргболга хайнад акхарна цигара. Ша хьалбаргболга, юрта хьачубаргболга. Хьалбаьхкаб акхар шоай, цу сахьте дӀа массанахьа дӀахо баьб юрта бахача нахага. Окоп йоаккхачо окоп яьккхай, йоаккхалуча тайпара лохага йоаккха зӀамига шоашта могар кӀоаг болча, окоп йолча подвалашка шоай оборона хьалоаца йиш я, мел йолча метте хьалъяьцай нах. ТӀаккха хьатӀагӀертад Ӏаьдала низ, чӀоагӀа Ӏаьдал ма хиннадий Деникина Ӏаьдал. ЧӀоагӀа летаб укх юрта нах. ВорхӀ дени ворхӀ буси укх юрта цӀий Ӏодахад. ДӀахо кхыча юртара нах хьатӀаихаб, Экажкъонгий-Юртара нах ихаб, Наьсаре, вай ГӀалгӀай юрта мел йолча юртара нах хиннаб укх юрта хьатӀаухаш. Из аз хьога ювцаш йола Орджоникидзе, из цигара хьаена военный хиннаб салтий. Из училище. ТӀаккха вай юртара бараш бий хӀанз уж, акхар да, акхар даь-да, уж берригаш даь-да акхар цар цига хиннар. ТӀем тӀа лаьттаб, духьал лаьттаб. Герзаш деттаденна, боабаь, дукха нах цу юкъе дӀачубахаб. Цу тӀема юкъе. Йиххьера, ворхӀ ди, ворхӀ бийса даьнначул тӀехьагӀа чакхбаьннаб уж хӀаьта. ЧӀоагӀа из даьд цар. Низ чӀоагӀа баьбар. Из цигахьа оттадаь памятник цу окопа чу баьхка вӀашагӀлийттача наха оттадаь дар, тӀехьашка оттадаьр. Из лохо дар, иштта памятник дар из. Хьал юртах дагӀа из мо памятник. Кашамаш дий, цига цхьа кхера уллара моттиг я цу кашамаш тӀехьа, тха юрта екъалуча метте, кӀезига цига хьалчам да из ТӀой-Юртага, юрта екъалучара. Но цигача да из, кхера биллараш укх юртара нах ба. Цунна духьал дӀатӀахьежа да из памятник. Цу ер лаьтташ дӀа а лийца, наха хьалха лаьтташ мукъа дар аз памятникаш оттаеча хана. Из гӀазкхий, укх юртара нахи, юкъе болаш царца дага а даьнна, юртарча нахаца дага а даьнна, уж памятникаш оттадир оаха байнача наха. Уж памятникаш хӀанз цига латташ да. Из дагадехар хьо ярий? Яр. Из дагадехар цу гӀазкхечои ази лаьрхӀар из дийна. Из Ӏовера, соца къамаьл деш тхо дагӀаш, иштта байнаб аьлар цо цига нах. ТӀаккха цхьаннахьа обозначенный памятник долаш моттиг яцар. ТӀаккха аз аьлар, памятник оттадича бахьа децарий вай цига. Тха сельсоветага таро мичара из хьаде. Сона Ӏаьдало, да, вай районерча Ӏаьдало новкъостал ца дича долаш дацар из. Со гӀоргья, аьлар аз, аз аргда царга. Хьона везий со а воагӀаргва, аьлар, воккха саг вар, дика воккха венна. Цу яха фу хьожаргья со, аьлар, сайна фу новкъостал да. Са юртарча нахаца дагае. Юртара нах раьза хилар. Цига дӀаяха царца къамаьл дича, геттара дика болх баьб Ӏа, аьлар, дагалаьца. Тхо раьза да, хьадергда вай из. Царна новкъостал деш. Иштта сай активаца, иштта хьаболх бир оаха цу гӀулакха. Кхоартай коа да вай, оаха. Ераш тха йиший къонгаш ба. ТӀаккха хӀанз укх кхоартошта, е Инаркъера кхоартой ба ераш, ба. Цу Инаркъера кхоартошца хӀанз 150 шу совгӀа хьалха хана денз цхьа укх Долакх-Юртара Доврбикнаькъан, хӀанз тха цӀенна, тхо хийра дац, тхо валла цхьан виъ вешийх хьадаьнна нах да тхо дахараш. Иштта гаргалош я тха цу Инаркъера кхоартошца. ХӀанз укх тха даь-йиший из цӀен-да, хьона Яхья, хьона сона хӀанз иштта дагавагӀац из хьона. Но хӀанз тха даш хьабувцачох хьона хьинар долаш, денал долаш, къонах хиннав из, Дала гешт долда цох. Ераш хӀанз е цӀа наха зуламе а боацаш. ХӀанз Микаил, Муса, Юсуп, наха новкъостал деш, дӀаде новкъостал долаш иштта бар ераш. ХӀанз е тха даь-йиша иштта, он, ну, в жизни так получилось, он, ши семья хиннай укхун, ши семья. Но ший шоллагӀа йолаш йола семья ший хила хинна йолаш хье, хьона, е ший дезал бий, арме цӀабаьхкачул тӀехьагӀа хьона, наха юкъе болх бе вӀаштӀехьдаргдолча моттиге деша бохийташ. Иштта хьона, валла хьона, гӀаттий ца буташ, контроль еш, иштта из хьинар хилар а хар хьона укхун, из аьттув баьлар укхун хьона, тахан хӀанз дӀахьежачул тӀехьагӀа. ХӀанз цу хана атта дацар, хӀанз советское время, Шолжа-ГӀалда хьона, ну, водителаш болаш, кранаш болх беш, ну, да, дикка хӀанз интеллект езаш белхаш дар уж хьона. Укх юрта хьона, хӀанз дуккхаза хьона, со се аз айса обращаться даь дац, но наха хьадувц, хьа ма оалий наха, бесплатно хьалъайе езаш йола хӀама, хӀанз кран духьал цхьан кӀезига эшаш долча хӀамах, ну, ахча доаккх цу белхах хьона. Бесплатно уж белхаш леладаьд, хӀанз укх Микаила леладаьд, Мусас леладаьд. ХӀанз иштта нах ба-кх ераш, шоашта хьанал боахкаш нах ба, Аьсети, даь-йиший нана яр, моамаш, оаха нани ма оалий цох, конечно. ХӀанз денал долаш йоккха саг яр из хьона. Со арме волаш дӀакхалхар из, Дала гешт долда цох хьона. Хьона, хӀанз тха дас бакъдолаш оалаш дар из хьона, цун гӀулакхага хьажалаш, хӀанз оаха де долаш дола цун гӀулакх эшаш моттиг хилча аз хьона. Ну, цун цхьа воӀ хьона Закри, дукха белхаш тӀа волаш, иштта хьона лела саг вар, Назране вахаш вар. Ну, тхо укхаза юрта даьха нах да, ну, цхьайолча хана тхогара хӀама эшаш ма хулий йоккха саг хьона. Цудухьа цун гӀулакхага хьажалаш аьле оалар тха дас, из хьона, хӀанз Сибрех бахьийта болаш, цу хана хала ханаш ма хиннай, хӀана ма вай ца дувцарах хьона, хьаьша да чувеначул тӀехьагӀа хьона, иштта хьожаш яр из аьле оалар. Юрта хи тӀа дам бацар, цхьа кран яцар юрта. Е газ яцар, е хӀама яцар цу хана. Эггара хьалха хий хулийтаргда-кх аз укх юрта аьнна, хин орцагӀа яьлар со. Хин орцагӀа со яьлча, сай лакхехьа укх юртара болча хьакимашта тӀаехар со. ДӀатӀаяха аьлар аз, Сай цун дакъа вала везача хьакимга. Кулг язде лохац, аьлар аз, аз яздаьдар уже сай кулг. Хий дилийта йоаллар со, аьлар аз, дукхарта. Хала бохк, аьлар аз, цигара нах гӀелме да оаха мелар, аьлар аз, цигара хьалкхухьаш дукхагӀа дар. Цу кӀал цхьа гӀув йоал, аьлар аз, Хьажийна, Илисха-Юртарча Хьажийна яьккха. Цу гӀуна чу тоъац, аьлар аз, наха хьадаха хий. ДӀа юрта эшаш дена хьа мел дола адам цу чура хий кхухьаш ба. Из ца теачар ведарах хьаийде, гӀелме кхухь, аьлар аз. Ӏо а дужийташ, лутта а лутташ, из мел, аьлар аз, наха. Де дар из иштта. Со се йикъа цига кхахьар кхаь ведраца. Шиъ балма тӀа цаӀ бе йоаллаш. Яхьа яр сога. Дукхарта хий дилийта яхал сога. Ай, дер яхкъ, аьлар аз. Цу отделенера болхлой сона иштта буракашта хӀамана духьал ба сона, из воча, аьлар сога. Дулларгдац аз царна хий. Аз гӀелме мел тӀадац царга, аьлар сога, са кара хилча. Делам чӀоагӀа ма яха, аьлар аз, дӀахо. Ма чӀоагӀа яха аз, аьлар аз. Бусалба саг ма вий хьо, аьлар аз. Цу юрта бераш да, боккхий нах ба, дукха дика болхлой бохк, дика нах бохк, звеньевойш болаш. Хий мала хьакъ долаш нах бохк хьона цига, аьлар аз, цӀена хий мала йиш йолаш. Берригаш бац хьона Ӏа бувцараш цига. Ший-ший семье тоже не бывает без урода, аьнна. Аз аьлча, аьлар тӀаккха: «ВӀалла цхьаккха къамаьл дац, аьлар, Дулкхуьрта, согара пайда хургбац Дулкхуьрта», аьнна. Шортига сай каьхат юха хьаийца. ТӀаккха: «Я постараюсь мимо вас это сделать», аьнна, аз сай каьхат хьаийцар. Ши-кхо ди даьннача гӀолла, сай каьхат а айса яздаь, сай цхьанне мара кулг тӀадоацаш. Ши шашка хьаийца, шин ши шаьца. ГӀелме тӀара хий ийца, Грозный яхар со. Слюсарев, не Слюсарев яхаш вар, Совет министров. Гайрбеков Илезани тӀа яхар со. Цу шиннена тӀа яха, аз хий дӀа а хьекха царга. Е хий мел са юрташка наха. Е хий мелаш болча наха хьадаьккха хий дулларгдар аз Ӏочу аьлча, сона новкъост хиннавац сона хьаоттаву. Новкъостал де сона, аьлар аз. Цу наха хий дилийта сона, аьнна. Боккъала аз дехар ду шуга, са юрта хий хьадилийта. Иштта хий диллад укх юрта, да, тӀехьа диллар из дилам. Но аз дийха хий дар из. Дукха хӀамаш духьал-м дийнад. Белгалде лов, Дорбекнаькъан Аьсет дунен цӀихеза волча олимпийски чемпиона Кхоартой Калой даь-нана хилар. Ший беррига виъ дезал хьамсара болаш я йоккха саг. Бакъда Калой къаьстта волаш санна хийттар сона. ВорхӀ дезалхо ва са. Ялх воӀи цхьа йоӀи. Берригаш саг йоалаяь ба, йоӀ маьре яхай, цхьорашка маьре я. Кхы гаьна бах укхаза, бахаш Краснодаре, цигахь ба уж. Майкопе воӀ ва, цаӀ воӀ ва, цига ба ший дезалца. Укхаза ба вожаш. Шин виӀий дезал маьре баханза, саг йоалаенза кегий ба, вокхарбараш маьре иха ба, истий кхийла ба, дезал болаш ба. 27 внуков, 47 правнука ва са. Сан, со чӀоагӀа яхий саг я со. Уж дезал ба са, да, но кӀезига ба уж, кхы а дукхагӀа беза сона. Кхы а дукхагӀа хилба уж, Везан Даьла. Калой ва, мер яьккхачул тӀехьагӀа олимпиада яьккха. Гаьна ваьнна водаш спортсмен ва. ЧӀоагӀа нахаца тарлуш ва, ше вахача метте, ше цаӀ мара воацаш лелаш а хьий, дӀакхаьчача метте ший моттиг йоаккхаш. Массанахьа ший новкъостий, доттагӀий болаш ва. Дика кӀаьнк ва, са вале, наьха вале, дика вар дика хила ма везий. Дика ба вай кегий нах. Эггара дукхагӀа веза. Гаьна лел из, дукха гаьна лел из тхона. Цудухьа ше хьахьерчара, сона чӀоагӀа иштта ва из кӀаьнк. Сога хьожаш ва, но цӀагӀа вац из. ДӀаваха ва ший моттиг, ший болх беш волча метте, Турце. Тахан укхаза воацаш из хилара новкъа да сона. КӀаьнк массанахьа хила мегаргволаш дика кӀаьнк ва, массанена накъавоалаш, дика волаш. Из ва са эггара царна юкъе белгалволаш. ТӀаккха Майкопе вахача а ва, дийша ваьнна, чакхваьнна, боккхача балха тӀа волаш ва цун воӀ. Дезал йиӀигаш маьре а баха, шортта дезал а болаш, бераш а долаш, хоза бохк, шоай бохкача фусамашка. Дуккхача дезалий ноанош а болаш. КӀаьнкаш дезал болаш ба. Шоай дезал харцахьа ца балийта, шоай дезалашта хьехар деш, шоай дезал доал деш ба. АлхьамдулиллахӀ, яхаш Далла хоастам ба. Дезал болаш, дезалий дезал болаш. Цар дезал болаш, со чӀоагӀа йоккха езаш я, цунах Далла хоастам беш я. Нана зӀамига йолча хана цхьана къахьегаш хьаена саг я СибрегӀа. Ден цхьана зӀамига йолаш, ден улла этта кирпични заводе болх беш. ТӀаккха укх юрта болх беш саг я. Укх юрта накха чӀоагӀа яьнна саг я, ший диъ-пхи шу ший болх беш. Юрт хийцадалийтад цо юрт, укх юртарча баьрча Деникински тӀема, Деникинца баьрча тӀема памятникаш оттадайтад. ТӀаккха ший болх беш йолча хана наха хьаяхачох, нанас шийна дукха дувцац из къамаьл, наха хьаяхачох, укх юрта доал деш, юртарча нахаца лоархӀам болаш, юртарча наьхаца лоархӀам болаш яхай тха нана. Тахан йоккха я, тахан кӀезига, е тхо хьагулдолча чӀоагӀа кхаъ хул цунна, ший дезал а, дезалий дезалаш а, внук, правнукаш а вӀашагӀкхийтта чӀоагӀа кхаъ хиле цунна, оаха каст-каста вӀашагӀкхетараш дог хьост цунна. Иштта ший юрта болх беш йолча хана, болх беш йолча хана ГӀайбий-Юрта школе лай цо. ГӀайбий-Юрта укх юрта отделени хиннай цу хана, хӀанз а йолаш я из. Цу чу школа хьаеча хана Кусиев Бахьаудин яхаш саг хиннав, укх юрта завуч волаш, хӀанз волаш ва из, дика новкъост ва, дика саг ва, бакъдар аьлча. Из Бахьаудин, из хьалбаха цу ГӀайбий-Юрта къахьегаш, цига школе лийтад, четыре класса йолаш ва. Иштта юрта йолча хана нах дика цӀи йоаккхаш хиннай, тхона дика нана йолаш хьаена саг я-кх из. Тахан тхо цун дезал, цун гонахьа хьаьша тхоай вӀаштӀехьадоагӀача тайпара. ВорхӀ дезалхо тхо ва, 27 тха дезалхой ба, 47 тха дезалий дезал ба. Делахь, Дала дукха йоахийла из, вай боккхий нах, вай гӀалгӀай даьй-ноаной Дала боахаболба вайнаш. Уж боацача бусалба наха хов цар хам, хьайста хилча вайна тоам болаш ба-кх уж. Са нанас укх юрта боккхий нах, хьалха хам, тхьаца са наьна-даьца лийнна болаш бола нах бий, уж боккхий нах пример оттабеш, уж масал оттаеш, цхьа хӀамаш дувцар сона, зӀамига волча хана дувцар, хӀанз а дувц цо хӀамаш. Тахан кхы беттале хьо цецйоалаш хӀама дагадоагӀа цунна. ТӀаккха цу наха леладеча хӀамагара хьаэца пример хул, из ший кхалсаг хиларах маӀа сага дукха хӀама хьеха гӀертац. Но цо бийца бола, хӀанз цу тӀема духьал лаьтта, Деникина духьал, тӀема духьал лаьттача боккхийча наха укх юртара Дорбинаькъан, именно в частности, сай ноанахой бувцаргба аз, рукопашный иха, вешта дукха нах бейнаб цига Дорбинаькъан. Газетни заметкаш я 60-х годов, тахан аз сохранить даь, сона совгӀата хьатӀатийна нах аз лелаеш. ТӀаккха цу наха леладаь хӀамаш цо хьадувцар, цу тӀа примераш йоаккх тахан. ТӀаккха истори шортта хьаийца. Истори шортта, дукха хӀама да цун, тха наьна-дас дийна волча хана цо дувцар, со дукха цунца хьалкхийна ва, дукха са наьна-даьс, наьна-наьнаца кхийна ва со хьал. Цар дукха хӀамаш дувцар, шоай новкъостий бувцар, цар леладаь хӀамаш дувцар, из тӀом бувцар, цу тӀемаца лаьца хӀамаш дувцар. ТӀаккха тахан е Дорбинаькъан укх юрта бахаш ба, Дорбинаькъан разный ба, укх юрта бахаш Дорбинаькъан орстхой ба. ТӀаккха доккхача тайпан нах ба, дикача тайпан нах ба, цӀена нах ба шоаш. ТӀаккха именно вот царгара хьаэца дукха хӀама хиннад сона. Царна юкъе са хьалкхийна хиларах дукха хӀама хиннад сона царгара хьаэца. Вай дай хана денз хьахинна хӀамаш мишта да хой хьона? Вай къаман дукха хӀама хийца дац. Шоай эздел, шоай гӀулакх, хоза гӀулакх. Эздел, гаргало лархӀар, чувена хьаьша да лархӀар, веза веа чуэцар. Велавенна, дог гӀоздаьнна, хьаьшан даьнна духьал вахар. Тоне боккхагӀчар юхь яр. Дика мо лархӀар. Шоай мохк лархӀар. Шоай мехка мел доагӀаш дола дикадар, водар цун дакъа лоацаш хилар. Кегийча наха хьехар дар боккхагӀчар. Боккхийча наха даь хьехар кегийчар хьаэцар. Боккхийча наха дукха хӀама бӀаргадайнад. Сарралца хьехарий болхаш хуле, кегий нах харцахьа гӀоргбац. Иштта хоза гӀулакх хилари, вӀаший марзо хилари, цӀен кхувш лорабераши, цӀен йӀовхало лораераши, дезалашта хьехам дукха бала йиш йолаши, цу дезалашта хьерчабараш дукха кхалнах ба цӀагӀа, берашца массанахьа. Из кхалсага декхар да. Из хила деза. Дийца варгвац гӀалгӀай кхалсага куцаш. Цун хьаькъало, хьинаро, эздело, камаьршало, сатохаро лоаттаду къам. Иштта ший хьакъ дизза кхоачашдеш хьаенай Аьсет. Атта хиннадац цун вахар. Бакъда, халонашта ка ца луш, ший дезал дика кхебаьб цо. Дала могаш-маьрша йолаш, дукхача шерашка яхийла хьо, Аьсет.